Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Ҷлоу ақыҭа еиҿкаан Мрагыларатәи афронт аштаб хада, иара убас агоспиталь. Иахьатәи ақыҭа аԥсҭазаашьеи насгьы аибашьраан иҟаз аҭагылазаашьеи ртәы иахьа иаҳзеиҭеиҳәоит ақыҭа ахада Аслан Сангәлиа. Аслан Гьаргь-иԥа, мшыбзиақәа. Бзиала шәаабеит. Шәахәаԥш иахьатәи апрограммаҿы: Мрагыларатәи афронт аштаб хадеи арратә госпитали аибашьраан Ҷлоу русура атәы. Абракәын аусқәа зегьы, абри аибашьра ахьцоз аусқәа зегьы абракәын иахьырыӡбоз, абракәын зегьы ахьеилашуаз. Ҷлоу иахьатәи аԥсҭазаашьеи ақыҭанхамҩа апроблемақәеи. Аарыхра нас зегьы рыдгьылқәа ирықәу, аха уи нас рыҩнаҭа изхашагьы ус егьыс инарҭбааны акы ҟарҵарц рҭахызаргьы убрагь ацхыраара рҭахуп. Баграт Шьынқәба иҩны-музеи ақыҭа аӡыргараҿы. Аибашьраан Мрагыларатәи афронт аштаб хада Ҷлоу еиҿкаан. Абри ҳазхәаԥшуа ахыбраҿоуп. Ари иара нас аштаб аԥхьаӡа аладахьы иҟан, уа аснариадқәа анақәшәа, нас арахь ииаргеит, абра Мрагыларатәи афронт аштаб хада акомандаҟаҵаҩ Мираб Борис-иԥа Кьышьмариа, ара нас афронт акомандаҟаҵаҩцәа зегьы абра иҟан. Шәара ишәгәалашәома, иара аибашьра иалагеит ҳәа аншәарҳәа? Ара шәыҟазма? Аиеи, исгәалашәоит, уи абра Очамчырантәи иааит, убра Ҷлоу иақәшәан иааит, абас, абас атанкқәа ааихьеит, абас аибашьра иалагеит ҳәа. Ақыҭа зегьы амна агәаҟны еизан, ашьҭахь нас дасу имаз ала иҟааз, усҟан абџьар дугьы уи имаӡамызт, абри ашәарыцага ашәақьқәа рыла убыс иаԥылеит. Ишԥеиза, нас, агәыԥқәа шԥеиҿыркаауаз, ақыҭа уаа, нас, аибашьрахь ицеит, аиҿкаара ианалага абарҭ агәыԥқәа реиҿкаара ишәгәалашәома? Агәыԥ аԥхьа исгәалашәоит, абра Зураб Кәарҷиа, иара дмузыкантын. Иара убри далагеит абри агараж аҿы, иахьӡу абри аболтқәа адынақәа еизганы агранатқәа раҟаҵара. Абра аҩны сваркақәа ааҵуа абас. Аҟаҵашьа идыруан? Издырӡомызт, нас, аха ианақәшәа, абас ирыӡбеит, абас адынақәа хыргыланы, иара иахьеиԥш исгәалашәоит, иара амузеи аҿгьы џьара иаҟазар ҟалап, арҭ Ҷлоуаа ргранатқәа. Шәара Леон иорден шәанашьоуп. Шәаргьы аибашьра шәалахәын. Ҳзеиҭашәҳәар сҭахын шәызлахәыз агәыԥ аибашьрахь шәцара шыҟалаз. Сара сызлахәыз агәыԥ, абри зыӡбахә сҳәаз Зураб Кәарҷиа ашьҭахь ара, иара ашкол аҿы Заур Зарандиа, Лакәыт ҳәа зырҳәо, ара абаталион еиҿыркааит. Абра ҳара хаҭала Зураб Кәарҷиа командирс дҳаман. Иҵегь абра аштаб аҿы хҭысқәас иҟаз шәгәалашәараҿы иаанхаз. Шәан ишысҳәаз, Мрагыларатәи аштаб, афронт аштаб акәмызар, ара Ҷлоу армацара акәым, абри абрахьтәи аган иҟаз зегьы абра иаауан, ажәабжь еилыркаауан, нас ара аџьаԥҳаны роуан, ани роуан, нас абракәын аусқәа зегьы, абри аибашьра ахьцоз аусқәа зегьы абракәын иахьырыӡбоз, абракәын зегьы ахьеилашуаз. Аибашьра ианалагаз абри иара ақырҭқәа рахь изаламлаӡеит, ҩ-танк апехота рыцӡамкәа абранӡа иааит, ана ацҳа иацәшәан, иқәымлаӡеит. Убра иҵәҩын абра, ари иара хәыҷбаҳчан аибашьра ҟалаанӡа, абрахь иеихсит, ашкол иеихсын, игьежьны ицеит наҟ. Ақыҭа иалахысуан, конечно, ақыҭа, уи авиациа, градқәа, еснагь, есуахагь иалахысуан. Нас ақыҭауаа иҟарҵозеи, иабацоз? Дасу адынақәа ҟаҵаны ирыман, нас уи шьҭа ани аԥхьа-аԥхьа хәыҷык иуадаҩын, аха ашьҭахь иашьцылт, ауаа хыхьчашьа рҵеит, аҭабиақәа ржит аҩны, нас ахәыҷқәа рыхьчон, адынақәа абас, нас. Ҷлоу ихадоу ҭыԥны иҟоуп ақыҭа агәаҿы игылоу акультуратә хан. Араҟа аибашьра ашьҭахь еиҿкаан «Ахьӡ-аԥша» амузеи. Мзиа Кәыҵниаԥҳа лара, нас, еиҿызкааз, лара лџьабаала, нас уи аҳәынҭқаррагь лыцхрааит, аиаша азыҳәан, абри иара аибашьра анцозгьы аматериалқәа еизылгон, уи ашьҭахьгьы абри лара лматериалқәа рыла, нас ауаа рыла абас еиҿкаауп, аибашьра ашьҭахь аахижьҭеи еиҿкаауп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан 85-ҩык Ҷлоуаа аибашьра иҭахеит. Иара убас ақыҭа иалахысуан. Уахык зны Ануаа ахьыцәаз аҩны арҭҟәацга аларыжьит. Уи ауха иҭахеит Родион Ануа иҭаацәа зегьы. Жора Ҵәыџь ҳәа быргк дыҟан, иара аибашьра ҟалаанӡагь фотографын. Убри икадрқәа рацәаӡаны иоуп, уи зны аибашьра ашьҭахьгьы авыставка ҟарҵахьан агалереиаҿ. Иҭыхымҭақәа рацәоуп даара. Иара усҟан ианыҟала ашьҭахь иаразнакала иҭиххама? Аиеи, уи иара абри еиҳарак изҭырхыз ижәымбои, иара абас ихыбжаны иахьынхаз абри иҵыҳәҳәо абас иҭырхит. Ҷлоуаа аибашьра иалагеит ҳәа ажәабжь раҳаит асааҭ 11 иаарылгон еиԥш. Акультуратә хан азал аҿы аамҭа кьаҿ иалагӡаны еизеит ақыҭауаа. Иҟарҵеит ахацәа рсиа. Уахь иацырҵон 18 ирҭысхьаз арԥарцәа зегьы. Нас абри ижәбо афотосахьа иара аибашьраҿы иҟаҵаз фотосахьоуп, иара Ҷлоуаа, нас, зегь раԥхьа, аԥхьа иҭахаз иоуп, Баҭал Ҵәыџь, иара акласск аҿгьы ҳаидтәалан, рыцҳа, иареи сареи. Арра ихигон, арра маҵура ихигон, икомандир иара убра, абри жәытә ҳабла иахьашьҭоу убра ишнеиуаз ақырҭқәа иршьит. Ақыҭа аибашьра иалагаанӡа есымшааира иазҳауан, аколнхара иаман алҵшәа бзиақәа. Ақыҭаҿ иҟан ахәыҷтәы баҳча, ашкол, араҟа аус руан ахәаахәҭратә хыбрақәа фба, акрыфарҭақәа, аус ауан аӡахырҭа, ақыҭа иаман аимада гаҭел. 640 ԥыҭӡы нхон, ус ашәҟәы иҭагалоуп. Нас аибашьра ашьҭахь, зехьынџьара еиԥш, нас егьи ақалақь ахь аиасра иалагеит. Иахьа 420 ҭӡы ҳәа ус нхоит Ҷлоу. Шәгәаанагарала, избан нас ақыҭа аныжьны изцои? Ауаа рхы зланыҟәырго ыҟаӡам, ара аусурҭа ҭыԥқәа ыҟаӡам, нас аҭаацәарақәа иныҟәгатәуп. Иахьа днеины уск иуны улафахьык ахьааиго аҟазар ара, нас, аха ақалақьгьы бзиа избақәо ыҟоуп, егьуп, уигьы еилкаауп, аха еиҳарак убри ауп, убри амамзаароуп изыхҟьо ҳәа ус сгәы иаанагоит. Аха ақыҭанхамҩа уажәы аперспективақәа амоуп, рхатә ҩынқәа рҿы аарыхра рнапы аларкыр, ирымаӡами алшара рхы ныҟәыргартә еиԥш? Ишԥашәасҳәари, уигьы аарыхра нас зегьы рыдгьылқәа ирықәымрыхуа, аха уи нас рыҩнаҭа изхашагьы ус егьыс инарҭбааны акы ҟарҵарц рҭахызаргьы убрагь ацхыраара рҭахуп, убри маҷҩы акредит, агьни иареи нас уигьы иара аԥынгылақәа амоуп, убрагь ацхыраара аҳәынҭқарра ахьаанаҵаша. Нас абас зегьы ақыҭақәа аанрыжьуа иалагар, ақыҭа ыӡыр ҟалоит, аԥсуа қыҭақәа ыӡыр ҟалоит. Убри ҟамларц азы иҟаҵатәи шәгәаанагарала? Убри ҟамларц азыҳәан ақыҭа иацхраатәуп. Иацхраатәуп. Зегь раԥхьа иргыланы, сышьҭрақәлан исҳәоит, аха аусурҭа ҭыԥ ҟалароуп, ажәлар акы рхадыркылароуп. Ақыҭақәа нҭацәы, нас ҳусқәа ҽеихом. Уи, нас, аҭоурых амоуп иара, ари 86 шықәса рзын абри зегь дыргылеит, ара иара баша егьихьӡахӡам, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба даара иџьабаақәа дууп. Уи иара шәҟәыҩҩык иаҳасабала акәым, ус уаажәларратә усура рзыҳәан даара ақыҭаҿ иџьабаақәа рацәан, ишыжәбо еиԥш, хеихагылак амоуп, ари 800-ҩык иацны рҭыԥ ауп убри ашкол аҿы. Иахьа нас хәыҷык имаҷуп, аха 116-ҩык аҵара рҵоит. Ара ишыжәбо еиԥш, нас актовый зал амоуп, иахьӡузеи, аспортзал ыҟоуп. Нас маҷк ацхыраарақәа аҭахуп, аха уигьы ҳгәыӷуеит иаарласны иҳаӡбап ҳәа. Усҟан аибашьра иалагаанӡа, нас, иҭәызма ари ашкол? Аибашьра иалагаанӡа 400 иацын хәыҷык, са иахьынӡасгәалашәало. Уажәы арҵаҩцәа рыла. Уажәы анцәа иҟынтә еиқәшәоуп, арҵаҩцәа рылагьы апредметқәа зегьы рҵоит, дара даара аихьӡарақәа ӷәӷәагьы аадырԥшуеит абри, иахьӡу, олимпиадақәа аныҟоу, иара аспорт аганахьала уи азын даара угәы иахәартә иҟоуп, даара еиҿкааны зегьы ибзианы иҟоуп. Шәара адгылара рышәҭома? Ҳаргьы, нас, иашоуп, ҳамч ахьынӡақәхо, ҳамч зықәхо, ари Ҷлоуаа рхәыҷқәа роуп, Ҷлоутәи ашкол ауп, конечно, ацхыраара раҳҭоит, иахьынӡаҳалшо. Уи, нас, араион ацхраауеит, аҳәынҭқарра аҟынтәигьы ацхыраарақәа роуеит. Нас ус ицәгьам. Ицәгьам ҳәа зуҳәартә. Сынтәа заҟаҩык алгеи ари ашкол? Сынтәа 12-ҩык алгеит. Ҵыԥх иҳаман иахьтәы медал, Шьалашьа хәыҷы, уи еиҳау аҵараиурҭа дҭалеит, Ростов дҭоуп. Сентиабр 25, 1992 шықәса рзы ақыҭаҿы ашкол ахыбраҿы еиҿкаан арратә госпиталь. Иааидкылан 26-ҩык амедицинатә усзуҩцәа араҟа уахи-ҽни аџьабаа рбон. Еиҳарак ара аус руан Аҟәантәи Ҷлоуҟа иааз аҳақьымцәа. Аибашьра цонаҵы агоспиталь ахь инеиз ачымазцәеи ахәцәеи рхыԥхьаӡара 2246-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ну, ари иара, иаразнак ара иҟамлаӡеит, иара агоспиталь, уи аԥхьа зны амни ҵаҟа ахәыҷтәы баҳча ахьааз убра иҟан, уа аснарядқәа анаҳалҳа, нас аамҭак азгьы абна Ҷлокәаа рыҩнаҭа иҟан, ашьҭахь, нас, краамҭа аҵыхәтәанынӡа абра иҟан, абра иааргон ахәцәа зегьы, ари Лабрантәи, Кында, нас, абри Мрагыларатәи афронт аҟынтәи зегьы, еиҳараҩык зегьы абра иааргон, аԥхьатәи ацхыраара абра иҟарҵон, зынӡа нас иӷәӷәаз дыҟазар, уи Тҟәарчалҟа дрышьҭуан, аха абра акәын зегьы ахьрыдыркылоз. Абра исҳәарц сҭахуп, даара рџьабаа цәгьоуп, иара Ҷлоу аибашьра ҟалаанӡа хәышәтәырҭа ыҟан. Убырҭ аус зуаз амедикцәа роуп абра иалагаз. Нас аамҭак азы Гәыргәлиа дыҟан, Кәыкәсқьыр Гьаргь ҳәа рыцҳа аибашьра ашьҭахь машәырла дҭахеит, уи акыраамҭа дыҟан. Нас ацхыраара рыҭоз, аха еиҳараҩык Ҷлоу иара ахәышәтәырҭаҿы аус зуаз убырҭ реилазаара аҟынтәоуп иара агоспитальгьы шеиҿкааз. Нас ишәгәалашәома абри ахәцәа анааргоз иҟаз ара? Ашҭа зегь ҭәуан, нас аҭынхацәа, аҭаацәа зегь абра иӷьаҵәы-ӷьаҵәуа идгылон, зегь шәасымҳәар, зегь абра иааргон, абра, абри аплощадь иахьа хәыҷык иднашәа иоуп, аха абра еснагь иҭәын ауаа. Ҷлоу, аиаша азыҳәан, 500-ҩык рҟынӡа аибашьра иалахәын. Нас ара Аџьажә итәан Ҷлоу, хыхь Мықә совхоз ҳәа иахьаҿу уа иҟан. Араҟа иара ашкол абаталион ыҟан, уа иалахәын Ҷлоу, нас урҭ зегьы аррагьы акрырҿаҵатәын, нас ара ақыҭақәа рҟынтә ихҵәан иааз, ара зегьы абра ҭаацәацыԥхьаӡа 10-ҩыла, 15-ҩыла измамыз аӡәгьы дыҟаӡамызт, нас дасу ирымаз ахәыҷы еикәшаны абас ирфон. Амацәаз иҭакын ақыҭа, нас афатә рызхозма? Уи нас еилкаауп ишырзымхоз, аха уеизгьы-уеизгьы амла иагаҵәҟьаз зынӡа усҵәҟьа сыздырам, аха ус амлакра шԥаҟам, нас аибашьра цон, уи нас ауадаҩрақәа ацын, нас ишырҭахыз ирҭахыз роуамызт, аха зынӡаҵәҟьа ус амла иагаҵәҟьартә еиԥш зынӡа уҩыза аҭагылазаашьа аман. Абар, уажәшьҭа 25 шықәса ҵуеит аибашьра еилгеижьҭеи. Аекономикатә ҭагылазаашьа уадаҩуп, аха Ҷлоуаа хәыҷы-хәыҷла рҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусура иаҿуп. Иҟоуп ақыҭанхамҩа иадҳәалоу, иҟоуп џьоукы рхатә ус аиҿкаара зылшазгьы. Ишаҳбо еиԥш, нас, Ҷлоу ачаӡарҭагьы ыҟоуп, абас наплакы хәыҷқәак, нас, аус руеит. Ацхыраара рызҭада, аусура ишԥалага? Ари аҳәынҭқарра ацхыраара инаҭеит, акредит ирҭан абас иргылеит, аиаша азыҳәан даара ихәарҭоу усуп, избанзар иахьа уахгьы-ҽынгьы ануҭаху уааины ачаԥхыӡ иуманы уцоит, даара ибзиоуп ақыҭаҿы иахьоу, ажәларгьы ирыхәоит, зегьы ирыхәоит, иаргьы нас ихы дахәартә ҩыза аҭагылазаашьа имоуп. Иара амҩа ижәбо ари, арахь ақыҭақәа ыҟоуп, Отаԥ ыҟоуп, Ҭхьына ыҟоуп, абра имҩасуа зегьы, имҩасуагьы иргоит, иара Ҷлоуаагьы ааины иргоит, даргьы ҭаацәала аус руеит, нас ҭаацәаратә бизнес хәыҷуп, икәаԥӡа иҟоуп, даара ихәарҭоуп. Ари аҩны Аԥсны еицырдыруа ҩнуп. Ара дынхон Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба. 2017 шықәса раахыс ари ҩны музеихеит. Ари аҩны, нас, атуризм аҿиаразгьы, иара Ҷлоу ақыҭа азынгьы ҵакыс иамои? Ну, иара уи, аиаша азыҳәан, уи даара ҳаргьы ажәалагалақәа ҟаҳҵахьеит абри атуризм маршрут ҳәа изышьҭоу абрагьы, нас ари даара азҿлымҳара рымоуп. Иара убра иалазар бзиан, нас ари еицырдыруа жәлар поетуп, иҭоурых асасцәа иаауагьы иҵегьы иднардыруеит, убри азын амаршрут иалазар бзиан ҳәа ҳгәы иаанагон. Ауп, ара иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ара ахылаԥшҩы дамоуп, иара имҩаԥызго дыҟоуп, амузеи аус ауеит, есҽнакгьы ашә аартуп, иааилакгьы ирымоуп алшара иҩналан абара. Иаауа арахь ирбар ирылшои? Нас ара аҭоурых зҳәо ижәбоит, нас иакәыршан ара асахьақәа ыҟоуп, иара аус ахьиуаз иуаҭах ыҟоуп, истол гылоуп. Иара иҭоурых разҳәо рацәоуп ара, нас ара иара дынхон, ара аус иуан, мызла ара дынҿасуан, даара бзиа ибон Ҷлоу, нас абра дыҟан. Ара ирацәангьы асасцәа идикылон. Ара ижәбоит асахьаҿы Твардовски, Шолохов, Гамзараев, нас ирацәаҩӡаны ашәҟәыҩҩцәа дуқәа абри 60 шықәса анихыҵуаз, иара имшира идуны иазгәарҭон, абра СССР усҟан ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалаз зегьы абрахь имҩахыргеит. Нас иара Аҟәа иҟан, имҩаԥыргон, ашьҭахь зегьы абра иааит, абра ачеиџьыка ҟаҵаны, абра зегьы абра иҟан. Шәара ишәгәалашәома? Сара схәыҷын, аха исгәалашәоит, ари абра Евтушенко еиԥш иҟаз ашәҟәыҩҩцәа дуцәа, нас ирацәаҩны имҩахыҵхьеит арахь. Нас шәқыҭа иацхраауама абас еиԥш аҭыԥқәа? Иацымхраауа, нас уи зегь ҳара ҳгәы иладууп, нас ара Ҷлоу иахьа Ҷлоу дышынхоз, Ҷлоу дышиз ауаа ианраҳа, уи ҳара ҳгәы шьҭнахуеит, нас Ҷлоу арҳаракуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ижәбо зегь шәықәшәа-мықәшәа зегь ажәҩан ала аӡы иҩхьан, уи Кәмарча аӡиас ауми ҳахьыҟало, Гәаниахәа ҳабла хәы, нас ара зегьы ажәеинраала ахиҳәаахьан иара. Ибон ҳәа ус издыруеит, абра иамҵатәан, абра ақыҭауаа, абра изон абыргцәа, абра идикылон, абра итәан, иалацәажәон Аԥсны, аԥсуара, ақыҭа ус, нас абра ажәабжьқәа даара иӷәӷәаны ирҳәахьеит. Аибашьраан Баграт Шьынқәба Ҷлоу дыҟан. Ҷлоу дшыҟаз аибашьра иалагеит, иара абра дыҟан кыр аамҭа, абра аибашьцәагьы абра имҩахыҵуан, иацәажәон. Ари Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҩны-музеи аԥхьа ицо амҩа аибашьраан аԥсҭазааратә ҵакы змаз мҩан. Аҭарантәи Џьгьарда иалсны Тҟәарчалҟа ицоз амҩала иаарышьҭуан афатәқәа, амедицинатә маругақәа, ахәшәқәа, агуманитартә цхыраара, иара убас ихәыз аибашьцәа агоспитальқәа рышҟа ирышьҭон. Аибашьра амҩаду, Аҭара инаркны Кәтол, Џьгьарда, Ӷәада, Ҷлоу, Ҭхьына, Гәыԥ, Тҟәарчали еиднакылоит ари амҩа. Сентиабр мза инаркны Ҷлоу ирацәаҩхо иалагеит ихҵәаны иаауаз рхыԥхьаӡара. Ашәҟәы иҭагало 2292-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Аибашьра аиааира. Уи аԥсуа жәлар зегьы рзыҳәан еиҳау акгьы ыҟаӡам, избанзар иара иацыз зегьы иаадыруеит, иара ҳаԥсуа жәлар ззықәԥоз рыдгьыл рыхьчон, аибашьра иааит, нас уи еиҳау иарбаныз, ҳаԥсуара еиқәдырхеит, ҳҳәынҭқарра еиқәдырхеит, уи еиҳау ԥсуак дахьынӡанаӡааӡо еиҳау ыҟоуп ҳәа саам. Аслан Гьаргь-иԥа, итрадициатәу аблиц ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит, шәусураҿы зегь реиҳа ихадои? Иахьа зегь раҵкыс ихадоу ақыҭараҿы исыԥхьаӡо аусурҭа ҭыԥ. Ажәлар иахьынҭыҵны аус ахьыруа, уалафахәык ахьроуа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Убри ус иҟоу акы ҳзеиҿкаар, убри зегь раҵкыс ихадоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шәызлаҽхәо ҳәа шәусураҿы акыр алышәкаар шәҭахума? Ҳазлаҽхәо, Ҷлоу ақыҭа дууп, атрадициа ӷәӷәақәа змаз қыҭоуп. Наҟ-наҟтәи шәыпланқәа ҳрылацәажәозар, шәзыхьӡар ишәҭахи? Абра имаҷу ачаи фабрика ыҟоуп, убри маҷк аус ауеит. Нас арахә ааӡарҭа абна иара аҳәынҭқаррагьы акредит рынаҭан, убырҭгьы аиҿкаарақәагь иаҿуп. Егьыс еиҳарак нас ауаа рхатә џьабаала адгьыл иқәаарыхуеит. Абри ашьхааӡаҩцәа апроблема рымоуп, ишырҭаху рџьабаа аԥсы рзаҭныхӡом, убри хәыҷык нас уи аҳәынҭқарра рыцхраароуп, арагь уажәы зауадк аадыртит Кындыӷ, убри хәыҷык ҭагылазаашьа аԥсахратә иҟалозар ҳәа ҳгәыӷуеит. Иҭабуп идуӡӡаны. Шәаргьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит.